Na measya kana kĩla tiendeesye, tienda kwĩanĩsya ũndũ mũtũtia Raila Odinga watũeie, kana legacy, menda kũ retain legacy ya mũndũ Raila. Woni waku nĩ wĩva, nũndũ nĩtĩsĩ ketha nĩ kyama kyaĩle kwĩtha kĩyina na wasya ũmwe? Kyama nĩkyaĩle kwina wasya ũmwe. Lakini kyama nakyo kyaĩle kwina wasya ũmwe, etha kyama kyu nĩ democratic. Nĩwĩsĩ, the problem ĩla most parties syonthe sya Kenya, political parties, yĩthaa syĩ democratic. Kũwĩthĩa vena mwenda ũndũ ũmwe, mũnene wenyu asyona mũatĩĩe ũsu, wetha nĩ mũthũku, wetha nĩ mũseo. Lakini yu kĩĩ ũkwona ODM kĩendee, nĩ ĩla demokrasia yalea kwĩthĩwa vo katika syama. Ũkethĩa andũ mekale nthĩ makaneenania. Andũ mekale nthĩ makasisya wakati witũ nĩ mũvĩtu. Nũkwona yuyu. One thing mbaĩle ũtũngĩa Raila mũvea nĩ kwĩthĩa Raila nĩwaethie imwana mbingĩ mũno. Na asiaĩa syonthe kĩsiasa, akaumĩsya mũndũ kuma vathei, akamũtw'ĩkĩthya kĩndũ. Nũkwona yu. Kĩu kĩtumi ũkwona yu, yĩ na andũ aingĩ, ODM yĩ na andũ aingĩ, matw'ĩkĩte gavana, na nĩ bado meyanga, lakini mamĩte terms syoo ilĩ. Nũkwona yu, andũ asu future yoo yĩ vau. Nũkwona andũ angĩ me ata Sifuna na Babu Owino, na andũ mathekete kuma mambĩĩie kwa me afuasi kuma university kũkũvika ona mũnthĩ. Kũu no maela, ve ĩvinda yĩla ũvikaa vandũ ũkasya atĩ, give way. Give way. Yu andũ maneesĩ, after Raila athi, going forward, kyama kyu kĩya nĩnosa takosa imwana, mũndũ yangĩte Sifuna, akamũtw'ĩkĩthya Secretary General at that age. Akosa andũ angĩ akamatw'ĩkĩthya ma senator na ma MPs. Kũu andũ asu onthe me katika hali yake ya kũinũa andũ make na andũ ma kyama kyake. Lakini yuyu, the old guard, nĩmekiwa sure kana ve democracy. No masya, we have had our time, tia sawa. Eka twose imwana ingĩ ila syĩ vibrant, syĩ na nthakame mbyũ, syosalile kyama. Yu, kĩu kyakosekana, demokrasia yako syakosekana, ya kana nyie ve ĩvinda yakwa ĩtonya. Ũkethĩa no nĩvetange nzĩanĩ, ũngĩ avĩte. Nũkwona, ĩndĩ nũkwona mathĩna ta aya. But mathĩna asu nĩ expected, especially ĩla kwona ũsumbĩ, kama mũndũ ũsyaĩtye Ruto, akasya akethĩa Ruto, etha nũkũtw'ĩka president, atialĩtye term yĩva? Ĩngĩ ĩmwe. Nĩmesĩ nĩ emaanĩsye term ĩno yake, na ithi term ĩngĩ ya kyaũ? Ya kelĩ. Kau w'onthe ũkwona ti wa oyu, ti wa 2027. Ndũkekenge mũndũ. Nĩ kau wa 2032. Okay. 2032 kĩthi kĩla kĩkĩthi, nĩma nĩmesĩ tathimĩĩwa oyu, tĩthimĩĩwa nginya 2032. Kuma ĩrĩ kĩla mathimĩĩwa oyu, eka kĩvalaane. Kĩvalaane. Lakini nao ũseo wa kĩũthi kyambĩte valaane nĩ kana kavangwa ĩngĩ. Ĩĩ. Na kũu no waneenea maũndũ makonetye democracy. ODM yu ti kwasya kyama kĩĩ nĩkĩaanĩkie mũno, nũndũ nengĩ Oburu tyo waisye kana kũtw'ĩka Sifuna avetangiwe ta mwandĩki mũnene ti kũmaanisha kana nde kyamanĩ. Lakini from what we see, kana kĩla tĩkwona nĩ kana ve andũ ma Edwin Sifuna na ve andũ ala angĩ ma Oburu Odinga. Ũnĩ wa kyama kya ODM nĩ wĩva? Ũnĩ yu ndikwĩa ũnĩ kyama kya ODM kĩtha kĩilyona. Lakini yuyu kĩnenge time. Kĩnenge time. Katikati ve mũndũ kwona kana ekĩte makosa. Kĩla kĩmwe waĩle ũnenga ODM ndaĩa nĩ kwĩthĩwa nĩkyo kyama kĩla kĩnene Kenya. Kenya yu kyoneka kĩla nĩkyo Kenya. Na ũsumbĩ wa Kenya. ODM enda kũanĩka. Nĩw'o welekele. Kana ndũkũtavya. Ũsumbĩ yu kyama kyu kĩkalite intact. Nĩ nesa kĩ intact kĩkĩte kũana. 2032 nĩkyo kyosa ũsumbĩ. Kwoou ii no ĩthaũ yĩendee, lakini vai kĩndũ kĩkwonany'a kana ũũ nĩ wa ODM, kana tũitonya kwasya kana kĩĩ nĩ kĩu affect ũũ nĩ wa kyama. Yu kĩu kũ affect ũũ nĩ wa kyama. Nĩkwĩthĩwa kĩ na andũ aingĩ mũno ala mekwenda. Na kĩla mũndũ nĩwĩyũkitĩe ndakaume vau. Nĩkwĩthĩwa akũna nĩ general secretary wĩthĩawa ũvikĩte vaa kĩlele kya kyama. Vaa ĩũlũ mũno. Na yu nĩwĩthĩawa wambĩte kwaka andũ maku, ũkethĩa kĩsensemwa. Yu andũ akwona maandie kĩtengana na ala ĩsensemwa ĩla Sifuna waki e kĩvĩlanĩ. Na yu going forward, aa angĩ nĩwe the old guard. But I'm telling you, mevika vandũ. Ndikwona kana kyama kya ODM nĩ kyama kĩtikĩla kwaanĩka. Kyaanĩka nĩ mesĩ onthe nĩ meũlose. Ĩĩ, in the long run, kya mũndũ akĩtwa lose. Ndikwona kana mereka kwaanĩka. Lakini ve political interest. Ve United Opposition, na nĩ kũmakusĩĩsya faction ĩmwe matongete kwoo. Ve silikalĩ nĩ kũkusya faction ĩmwe ĩtwaĩte kwoo. Kũu mekusa nĩ wĩ metengemea nũndũ zili ila methĩwa nayo. Kana mevata na ikyama, na kana mevata Kenya. Ethĩwa andũ asu mevata na Kenya, ti selfishness. Nĩmekũsyoka ĩngĩ maũngane ĩngĩ for the interest of the party na for the vision of the party. Okay. Ĩyo kũnaĩ na statement ĩnaandĩkawa, ndĩsĩ nĩ Kenya is Sifunated, kũmaanisha kana presence kana effect ya mũndũ Sifuna nĩ kũtambũa vaa nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ kwaandĩkwa kana Oburu we ene kyama, lakini andũ ma ĩ kyama mena mũndũ Sifuna. Nĩva ĩndĩ nĩkwĩthwa andũ ala aingĩ meku nĩ young. Andũ aa maingĩ vu nĩ young. Ndũtũtũtũtũtũ ta wĩ level ya Oburu. Na ivanga nĩwe chairman wa Gen Z, nĩwe Gen Z anene, nĩwe representative wa youth ODM. Makwa yu, na mĩle ĩsu, andũ mevo na mena nthakame mbyũ. Na andũ ala mevo nĩ young, na andũ ala young menda kũresonate na mũndũ woo, ũla nĩ young. Ndyũkwona na andũ ala angĩ mena kyama, lakini ake Sifuna ena andũ ala aingĩ, na ena andũ ala aingĩ young. Na ala mekwona ĩ future yake. Okay. Yu na, yu mũndũ wa mbua ndi twa ngũkũlya ĩ, tĩatĩĩa andũ aa aingĩ me nthĩnĩ wa ODM, kana tĩatĩĩa, tĩekana na ũũ Sifuna na andũ make, tĩlikele ĩ kyama kya ODM, tũkasya ithyĩ tĩtawa ODM, lakini tĩi na andũ. Lakini ũũ Sifuna, e ODM nenge kwa vĩndũ ũnavatwa, lakini ena the big number. Yu nĩvo tĩũkũlya ĩ. Andũ asu wameta the odd, wameta nyau. Asu me nthĩnĩ wa kyama akina Oburu Oginga na the rest. Aha. Na ame ngalĩkonĩ ya Sifuna. Yu vo wetha ndiũkũlya ĩ. Tĩĩkala andũnĩ kana tĩĩkale kyamanĩ, ũnĩ wa ODM nĩ wĩva? Aiya, ũnĩ wa ODM ũyu, kĩndũ kĩtawa the law of delay in management. Katika management, kĩndũ kĩtawa law of delay. Oyu kĩnenge ambo manenga nafasi, kana makwangasane, manengo mwei ilĩ, tũvika mwei wa kana, mwei wa katano, wona ODM yambe kwĩva mwelekeo nĩkyo kĩva. Ona andũ aa me katika united opposition, me katika united opposition, inga kũndũ ndi ambo mwe mambo kwelekela faction, any faction ya ODM oyu. Mambe kana amo, barango. Andũ asu nĩ nthĩnĩ makamũtia apart. Nĩ nthĩnĩ makamwanzya. Mena mũuto mwingĩ. Andũ asu mũuto ũla mena w'o, wĩ katika united opposition. Na ingĩ mũndũ wĩna energy ĩsu katika united opposition. Nĩ kwa yu, na malika united opposition, mũndũ mela maenda ku interest syoo syende mbee. Na wala kwamba kũgana na maikija. Isu wonie Kitengela. Na kĩla wonie kĩtwa vandũ vangĩ. Na kĩla vandũ methi, ndũkoka mekwĩtha maithi nĩ kwĩtha nĩmekwenda. Maithi nĩ kana ma hype Kenya yũlũ. Ma increase their negotiation power. Okay. Ĩĩ. Na that is politics. Okay. Oh, no politics. Ĩĩ, politics. No kalata. No ĩthaũ yende. Yes. Kũthaũka. Na yake kwamba hizi methi mambariki, mambariki. Kwa hiyo ingĩ mũndũ akama president. Kwa hiyo kama, lakini meambatie ba, wĩza hizi ona mavika ka united opposition. No makili maka twende president katika ka united opposition. Yes. Kwa hiyo yini man ndio kugwata confusion. Kwa hiyo na basi kana tuenda deputy president katika kindu kingi. Oburu nĩwaisye kwanza enda ODM yĩnengane deputy president. So yini cha mbiji kikundi kingi kwa. Okay. Na ainena nĩwĩsĩ aisye e nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũmwe kana broad-based government, pala yu silikalĩ ĩla ya President William Ruto yĩ. Kwoou, kwanana na woni waku, nũkwona kana yu andũ asu makakũna ka Oburu ũmũnthĩ akakũlw'a asya President William Ruto nĩwe ũkũ remain kwĩ the president na number two ODM nĩye kũna. But by and large, yu ODM yamatũngĩanĩa vamwe. Yamatũngĩanĩa vamwe. Ĩtha ya na kapyo. Ona ĩtha ĩna say katika nation, ka broad based, na ĩtha ĩna say significant katika opposition. Lakini ama opposition, mathi opposition, ĩtha mena say mbingĩ mũno, nĩkwĩtha mena masses mbingĩ mũno, mena influence, mena following mũnene vyũ vaa Kenya, more than the opposition, or united opposition. Nĩ andũ asu movement ĩla matonya create, ona united opposition yĩkata, they create. Nĩkwona yu, kwoou with time nĩmekwĩtha na proper negotiation power, Matthew. Kũkwanana na ũneeni waku mũndũ wa mbwa wĩtũ ya pe ĩvinda yĩũvika, kwangu, moke makwatane ona akina Sifuna, na ĩndĩ yu mayumya wasya ũmwe, na kumana na wasya ũsu nĩw'o tũkesoma naĩ, yu ODM yelekele. Na vile mwana mwa ODM, nĩ wakwa andũ mambo tumia the law of delay, tetele. Tĩvika mwei wa katatũ, tĩvika mwei wa kana, nĩmũkwona ũndũ mekũna na ngundi syelekele. Ĩana na nyuma ne, mwekinya kinya yoko. Ona tũyeteela nĩwĩsĩ no tonie. No tonie ũndũ maũndũ methiwe. Na nengĩ ũmũaanĩko, ti kĩndũ kĩseo nũndũ kĩu no kĩkwa affect. Ĩĩ, nĩ meeting ya mbee kuma Sifuna uma. Nĩ meeting ya mbee. Significant kuma Sifuna, neke ya declare kana Sifuna, aile recommend aile kuma ta Secretary General. Nĩkwa yu, some things are informed, some things are not informed. Informed with wisdom. Kumya Sifuna, it was a decision nthuku. Yeah. Kumumya. Mala manakanie nake, na maikala nthĩ ta ODM, maka solve sya in-house syoo, vau nyũmba kwoo, na mũndũ wa Wandanyi ameie ma solve maũndũ moo, na ĩndĩ maemelelwa mũno maithi kwa National Committee. Tribunal. Nĩ kenda maende, wĩthe nĩ ma solve maũndũ moo ũndũ vailĩte. Nake mũndũ Kindiki aisye ona ũneeni woo wa kũtw'ĩka kana menda ODM yose mwana wake. Ũsakwaninĩ wũkĩte, kĩu kĩiũmũtelemangya. Nĩkwĩtha we etha ate ũtelemwa mwana wake oyoswa, kana we ko wĩsĩ ata 2027 ũndũ maũndũ mekwĩthĩwa? Aiye, ti esĩ ata. Nĩsĩ mũndũ ũsu as a position nini yake. Kindiki we mwenda mũndũ, nĩ mũndũ very sober. Ta mũndũ as a person, nĩ mũndũ very sober. Ndĩsĩ kana ĩla ĩvinda ĩla UDA manaĩ na delegates conference, vaa State House, aspirants meeting. Kana methukĩĩsye speech ya Kindiki ũndũ wanenganie. Ĩla atongoi mavanga ũneena maneena au. Mwana ũsu anongamie, na aneena everything kuhusu every single sector ya Kenya, na every single sector ya economy. Nũkwona, in details, vate kĩndũ kũtia, na with a lot of authority, na with a lot of zeal. Ĩla atongoi mavanga ũneena maneena au. That is a future president in the making. Ĩla mũndũ mwana. Ũyu mũndũ ambĩa kwosa demeanor ya president. Ambĩa mwoso. Yu mwene Kindiki mwaka wĩvika, twĩthivika December. Wĩthĩa atavũĩka. Wĩthĩa is another force himself to reckon with. Okay. Na ĩndĩ yu kĩvĩla, kĩla mwanda mwana manyani kana ati, kĩvĩla, ĩla wĩtha, wosa kĩvĩla, ndwosa kĩvĩla kwondũ waku. Na ndwosa kĩvĩla kwondũ wa andũ maku. Kĩvĩla kyu wĩthaa ũnengetwe kwondũ wa andũ maku. Ona kĩũngainĩ, watw'ĩka mũtongoi, ndwĩkaa mũtongoi nũndũ wa andũ maku na nyũmba yaku. Ũtw'ĩkaa mũtongoi kwondũ wa andũ. Na ĩyo ũnengaa kĩvĩla kyu kwondũ wa andũ. Kwoou Kindiki is a representative ya andũ. Ndũkese kwona, na ndũkese kwona andũ ma Mount Kenya te atũndũ. Merika kĩvĩla kĩthi ata? O mĩtũkĩ. Na yu ndiũkũlya, atongoi aa nithyĩ tĩsakũaa, nĩmathũkũmaa ĩvinda yoo yavika, makathi, angĩ o makalika. Nĩ kyaũ kĩũtuma position ĩsu ya Kindiki ĩmelelw'a mata mũno? Nĩ kyaũ andũ aa Oburu ũsĩĩsye ethĩla, ai, vaa nĩtĩkwosa kĩvĩla kĩĩ? Nĩsĩ wasisya andũ asu onthe vaingĩ mũndũ kwasya ndatw'ĩka president. Wasisya andũ asu onthe vaingĩ mũndũ kwasya nĩngwatw'ĩka president. Aiye, nĩkwĩthĩwa nĩmesĩ, first of all, ngũtavĩtye nesa, nĩmesĩ kana kumya president ũla wĩ vo yu ti laisi. Ũla wĩ vo yu, president ũla wĩ vo, ti laisi. Kwĩsĩ ũtw'ĩka nĩwaumie kĩvĩlanĩ. Wambua wĩasya ti laisi ata na andũ makũnaa kula. Aiye, ti laisi na andũ makũnaa kula. Lakini vayendaa ũsona campaign, ũndũ mwa campaign. Vayendaa ũsona strategy. Vayendaa ũndũ na framework structure ĩla mekata, mekĩa katĩ. Let me tell you, syĩndũ imwe nĩ laisi kũsisya, ũkasya ata. Wenda sisya katika history. Ambao sio baada wĩka ũsiasya history. Na history, asũngũ masya determine the future. Nĩguo hii, ũisye history ũkaisya mũndũ ũsu, ĩla twaĩ 2032, 2013, aandĩle syĩndũ isu ata? Ĩvinda ndaĩ minister aĩ mũvute. Na aseũvya kyama kyake kya URP. Na Uhuru aseũvya kyake kya TNA. Na Uhuru aĩ deputy wa mũndũ, aĩ deputy wa Raila then. Wa Raila aĩ prime minister, na Uhuru aĩ deputy prime minister, minister for finance. Na andũ asu elĩ ma team up. Ũmwe e deputy wa prime minister, na ũngĩ e kĩthekanĩ ate wĩanĩ, aĩ mũvute nĩ Raila that time, etha nũmatha. Na onthe ma campaign, na onthe mosa ũsumbĩ that time. Na ma campaign 2017, regardless of the circumstances, mosa ũsumbĩ. Na mesa kũkambi, na yu moka kũkambi 2022, wethĩa nde silikalĩnĩ. Nĩwasailĩniwe evoya nza. Nũkwona yu? Na bado akambĩnĩ ekunza kĩthekanĩ. Kĩthekanĩ. E deputy president, lakini osa. What I'm telling you ni kwasya ati, andũ asu kwasya ati enda deputy president, ti kwenda president, nĩmesĩ it is not easy. Na ve vandũ vangĩ ũwetaa kũkara ve kĩwanza, ve kĩwanza, ve kĩwanza, twavika kĩwanza na kĩtivika va. Kũvĩtĩka vau ve ene. Okay. Ona yu, our own united opposition. Nĩna kĩvalũa kyũmũ. Na kĩvalũa kyu nenda kwĩkĩa mikakati, ni structures nzeo, structures nzeo. Wĩthĩla mena candidate wo nĩ ũtene. Kalonzo, etha nĩ Kalonzo friend, na friend wa kuma saa. Nĩguo yu, na ĩndĩ andũ onthe me gang up. Enda kĩlĩlo. Na ti kĩlĩlo kĩ laisi, nĩ kĩlĩlo kĩvyũ. Ĩĩ. Yu nũndũ nĩwaete kĩu kya United Opposition, nũkwona nĩ tene mũno kũnengane candidate. Nũndũ tũisisya, Kibaki atangasiwe vatiele o ta mwei ũmwe, like, mwei ũmwe na mĩthenya 13 kũtw'ĩka nĩwe candidate wa kwĩtwa presidency. Tũlike vaa kwa United Opposition, nũsũanĩa nĩ tene mũno kũnengana mũndũ ũla ũkokĩlya kĩvevelo nthĩnĩ wa United Opposition? Nĩ tene, nĩwatenangae, lakini ti tene mũno ũsu. Nĩkwĩthĩwa tũtialĩte mwaka ũmwe na myei kadhaa. Na yu ũsyaĩĩsya vala mwambĩla ũkambeini. For example, ta last time, ũndũ twambĩĩie campaign, immediately, aya nĩ myaka 5 ya campaign. Yu vaa naitũ katika ka United Opposition, tũsyasya, tina time ya ndra ya campaign, ya ũthiũka Kenya, na twĩkĩte mikakati yĩva. One thing nĩ kana katika hali isu ya kũ campaign, already, Mheshimiwa Kalonzo is already endorsed by Wiper ta presidential candidate. Nĩwe yu nĩ nominated. Kwoou Gachagua nũkũnominatiwa. DP nũnanominatiwe. Nĩkwona methi manominate andũ nĩ kana ii inara syonthe syĩsekala nthĩ. Nĩkwona yu itutavye nĩ ũla presidential candidate, na nĩ ũla deputy. Na ndũkwona ta vaketha ve kaũ? Vau ũkethĩwa one thing kana significantly, Kenya vetha ve forces ilĩ. The government, sasa, na united opposition, katika president. Ĩĩ. Na kĩu kĩndũ kĩketha kĩ mũuto. Ĩĩ, kĩketha kĩ mũuto. Ũwasa ti tene, na ti asele mũno, lakini Twĩ 50-50. Nĩtwambĩĩie vika ĩla dangerous zone. Ĩĩ. Dangerous zone nĩyambĩĩie vika. But we need a scenario which either nĩtũsikie strategy itũ, what is our policy, economic policy, infrastructure, twenda ata. Ii twele kwambia tea wananchi. Kuvika kuti ambia ata. Nĩkw'o yu, what is our international policy? Iyeta. Yani that manifesto, yu yaende kwambia come out clearly. Yes. Okay. Tũlekany'a na maũndũ ma ũteti, lakini tĩlike maũndũ mavwaa ta mao maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. CS Mbadi, mũndũ, minister wa kĩnandũ, ũmũnthĩ asya kana debt ĩla yĩ Kenya nĩ sustainable. Nũkwona ndeto isu syake ta syĩna ũw'o? Nĩsĩ yu some of the things nũseo tũkainenea katika andũ ala ma players ala me play na syĩndũ isu. Ĩĩ. Na ithi syĩkane na kwa kĩthekanĩ. Stakeholders. Kwa kũlya ma kĩthekanĩ mekwa Kenya twendee nai. But Kenya oyu ĩna mbesa mbingĩ mũno. Kenya oyu ĩna mbesa mbingĩ. Ĩĩ. Na mana ĩna mbesa mbingĩ ata nĩ export business. Export na import business nĩyo ũtavasya kana Kenya ĩna reserves siana ata sya dollar. Oyu Kenya volume wise, no ũna import in a month, kĩndũ, in a month, no produce syĩndũ kethwa sya $4 billion, $3 billion, $2 billion. Nũkw'a yu, yĩmaanza ata, yĩmaanza mwĩna, for you to be allowed ku export na ku import that kind of exchange, nũkw'a yu, you need to have significant reserves. Na ngwona significant reserves syĩvo. Na vu tene, andũ ala madiliana na dollar nĩmekwona tunaenda bank, ũkethĩa kana ũkethĩa dollar, ethĩwa na dollar syana na kwa ndũ withdraw isu. Nĩna ndo kũtũma dollar mũingo, dollar 100,000, wona tũla 100,000. Na ũtũma dollar 7,000, 10,000. Nĩkwa yu, lakini yu wakathi wenda tũtũma dollar syanda pa, so long as kuna business. Watu wa Kenya yĩna mbesa, lakini tisa mũndũ ta education, nũndũ twasisa pena. Nĩ atĩ sisi atĩ, mũndũ wa, nase mũndũ wa import export business. Okay. Balance. Whichever way. They wouldn't wanna na bicha. But you, ĩsu Kenya ĩna mbesa. The problem nĩ ũndũ siũtũmĩka. Ũndũ siũtũmĩka. Nĩ ũndũ problem nĩ ũndũ siũtũmĩka. Oyu twĩna thĩna mwingĩ vyũ wa kĩsomo. Nĩ andũ masafite. Kũingwa education ti nzeo. Andũ maina fees. Nũndũ nĩ confusion ĩla ĩvo katika intake sya kuma grade 10, kuma to the high school. All these things are problems. But these problems, let me tell you, are manufactured. Iti problems reality. These are problems that are manufactured by those in the authority. Ũkandĩkana andũ mateseke. If Kenya yu yavika mĩvango mĩseo, ĩta family so mana. Ike nyingi mĩvango mĩseo, na mbesa ila syĩvo sitũmĩka nesa. Wĩthĩa kĩla Kenya kĩla kana kasoma mana. Na kaĩ mathĩna atĩkatise kũya me mandũnĩ ma ũiiti. Na mũno mũno kĩsomo nĩkyo kĩũtw'ĩka nũndũ there's a school ĩkwĩtwa Core Primary School. School ĩsu ĩtĩka yĩthaa na syana 750. Ĩ both senior na junior school. Na syana isu twĩ February, ingĩ, mbingĩ syoo iya report sukulu nũndũ wa kwĩthĩwa metw'ĩka ve mbesa imwe syanenganawa ene sya lĩu sukulu, sya kũtetheesya sukulu, na yu nĩ sya scrapiwe, na kĩu kyakũna. Na yu no twĩ vaa, mathĩna nĩ manufactured. Kĩla kũmasya maivo, actually maivo ti mathĩna. Nĩ kĩtu nĩ thĩna wa planning. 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 Na kwekeka mbesa iria syĩ vaa Kenya. Twĩna Kenya ndikwete mbesa, vai mbesa syĩvo. Kenya mbe mbesa, ĩĩ, Kenya ĩ mbesa. Kenya ĩ mbesa mbingĩ, ĩĩ, mbesa mbingĩ mũno vyũ. Nĩw'o yu, ũsu nĩ ũkũlĩ wa ivo. Ĩĩ. Twonetwe syoka vaa nĩ lingi syonthe. But the question is that, i mbesa syĩvo tũitũmĩanga ata? Nĩ mikakati ĩla ĩvĩkĩtwe. Na the other problem nĩ problem ĩla nĩ corruption. Nĩw'o yu. Kwa hivyo, ĩla andũ mena mikakati ĩla mekĩte, maimekĩa mpango mũseo. Kwa hiyo kĩka mbesa sya Kenya itũmĩwe nesa. Mũrĩmi sana isoma mana, wĩthĩa sivitalĩ syonthe andũ maitwa mana. Nĩw'o yu, wĩthĩa services nĩ nzeo, wĩthĩa wathi wĩka sivitalĩ, wĩngĩna sivitalĩ ũkethĩa wĩra ta wĩ sivitalĩ. But Kenya nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ divided katika ala mena mbesa na ala mate na mbesa. Nĩw'o yu, mũthii wa Kenya w'onthe na resources sya Kenya syonthe, we among us a few people. Nĩw'o yu. Na if you have access to corruption or any other thing, nĩw'o ũkũona mũndũ ũkwata mbesa. Lakini andũ angĩ maingĩ mũndũ wĩna mbesa. Kuna rĩu thĩna ũla ũtwĩ mũnene Kenya nĩ corruption. Ũmũnthĩ ũtĩkaeka na corruption Kenya, lelũ syakwa kũũ ona kũkatelema. Ũmũnthĩ kwethĩwa corruption Kenya, kĩsomo nakyo kethwa kĩ kya mana. Kĩw'ũ kya kĩ kĩla vandũ vonthe. Nĩw'o yu, that is the general outlook ya mbesa. Lakini mbesa ndũ itũmĩkaa. Na the corruption ĩsu apparently, yĩ katika national government, yĩ katika county government syonthe. Nĩ corrupt. The devolved units syonthe, they are conduit of corruption. Okay. Yes. Na sasa nĩwĩsĩ kana kũũya ngalĩkonĩ sya Northern Kenya, pia Mandera County, kwĩtw'ĩka kana andũ aima, syana na indo syoo syonthe nĩ ngũne yũa. Iyo ĩkũnĩte Northern Kenya, na ĩkũna Ũkamba yonthe. Kwoou yu andũ vate na tũyĩĩa kĩsomo. Yu vaa twĩthana myaka mingĩ mũno, mbua nĩnatũtemie. O yu kũingwa, andũ syana naleile sukulu. Ona kwa wata sukulu ĩmwe, ũmanya nĩw'o syana yu, I'm telling you, 70% ya syana sinathi sukulu. Na ũndũ kĩtene so twawa. Ona ingĩ ti ikwata vanga, twĩ tũkwata vanga, ũndũ tũtwawa, twĩtwawa na tũi. Okay. Asyai mavithie vanga, ithyĩ ũndũ tũtwawa, twĩ masaa. I am telling you, syana mbingĩ sinathi sukulu. Okay. Na yu kũkĩta na yũa, na yũa ĩmwe yũkĩta bado Kamba. Nũkwona yu? So, yu mitigation ya syĩndũ isu nĩ kana atĩ, nĩ kana yu government ĩtethaa na emergency allocation sya kĩndũ kyoko ũsu. Nũkwona? Ĩla drought yaitiwe. Na vaingĩ mũndũ ethĩwa na recovery mechanism. Recovery mechanism ĩmaanisha ata? Nĩ kana syĩndũ sikanangĩke. Silikalĩ ĩseme yĩũwe. Ta, ti indo ii. Na the ii, ĩete syĩndũ isu kwa KMC, ĩ process syĩndũ isu, isyoke ingĩ itewe. Wĩthĩa andũ asu mainaasya economically. Okay. Yes. Yu nũndũ nĩwatwĩa ve andũ ala, Kenya yĩ mbesa, lakini nũndũ wa poor planning, nĩkyo kĩtuma andũ maendee kwĩthwa mavwaa ta meku. Yu andũ asu ũkesa kũmanengwa na ũkemewa yu matavĩte nĩwa yĩ yĩkũa andũ na indo kũya ngalĩkonĩ sya North Eastern. Waĩlĩte kũmea meka ata? Nũndũ ku andũ no meũkw'a and they're still in Kenya, na no Akenya maĩvaa koti. Ndini kũtavya Akenya maĩvaa koti. Na ũtavya solution. Ĩ solution ngũtavya ti political. Nĩ economic solutions. Ũndũ solutions, ũndũ mũndũ ĩka, eta kũndũ nĩ kwa iti na yũa. Andũ masyasya resources ila syaku, makaitangĩĩa. Kũitangĩĩa nĩ kwamba kũsyũaa, etha nĩ ng'ombe syĩndũ isu mũyũaa, na silikalĩ the department yoko ũsu, mũyũaa, mũivat nĩ ng'ombe isu, na mũithĩnza, no kwatya, mũyĩisi add value, na mũita wĩthĩa andũ asu mainaasya. Lakini nũmanya kana ve mũndũ mũkũũ ũkwĩtwa, ndisi nĩ Alima, asya aĩ na ng'ombe 650, na ikwie syonthe syatela ng'ombe. Ii syonthe, silikalĩ nĩthaa ĩna intelligence, thaa ĩsĩ kĩla kĩndũ kyonthe. Vau nĩvo failure ya government ĩthi. Nĩ kana ngwatya. Vele kwĩtha amenye kana paa twelekele syĩndũ nĩsyũkw'a. Ti sawa sawa. Na ĩvika mechanism ya kũcushion. Lakini mechanism ĩsu ĩyaĩkwa. Ĩyaĩka ata? Nĩ andũ ma masafa. Mechanism ĩta yĩva? Mechanism ĩ kana atĩ, mũkamũka ta region ya North Eastern. Andũ asu economic mindo yao nĩ kyaũ? Andũ asu nĩ afugaji. Me mbũi, me maa, me kyaũ, me ng'ombe, kĩla kĩndũ kyonthe na me ngamia. Nĩkwona yu? Then silikalĩ ĩthiĩ manthe market ya kũ export ngamia. Nĩkwona? Kũla nyama sya ngamia ite sawa. Ti the Middle East, largely Middle East. Na maĩwa syĩndũ isu maithĩnza na me export nyama. Andũ asu nĩwe vandũ va ng'ombe syaku ikw'e, wĩkĩte nengwa mbesa. Nĩkwona yu? Na silikalĩ yose isu kyonthe yavaa vake MTC ĩvinda ya Mwai Kibaki na ĩvinda ya Uhuru Kenyatta. Nĩ ng'ombe isu yĩthĩnzwa na i export wa nyama. Nĩkwona yu? Nĩwakushoniwa. Ĩla hasara kwĩsa, sawa, ndũkwĩsa suffer. Ng'ombe syaku syonthe na mbũi syaku syonthe sya convert to mbesa wanengwa. Kũu mbesa syĩ mĩvuko yĩsĩ ũkame. Lakini nũmanya kũndũ kũ, ona katuka kamwe kethaa kũũya, kala kangĩ kevaya. For example, nĩwatona ng'ombe isu akwata ta ngili syaku ona 50. Nĩwĩsĩ wĩ o vala na nĩndĩ kũu matuka meku vakuvĩ, twana nĩ tũũ nĩtwĩkũũmĩa, yu kũvikĩa vala ve nduka ũtonya ũkwata pia. Nĩ Aiye, yu wavika nĩ ũndũ wa lĩu. Na andũ asu kũta pia kathi ndũkono ndũkono kwasya nĩ vaasa ta me vaasa. Yu ndio mbesa hii, nĩ wa lĩu. Is a better solution kwĩ kũeka ng'ombe isu syaku ikw'e. Ikw'e. Nĩw'o, is a better solution kwĩ kũeka ng'ombe isu syaku ikw'e. Yes. Kavaa kũa lĩu ũkama cushion economically. Nĩtwonie mambĩĩie kũthama. Mwana akalĩsw'a ĩkasyanĩ na ĩkasya yĩu yĩkusĩtw'e nĩ ng'oi, mathame maende makamanthe kũndũ kũngĩ. Ve kĩveti kĩmwe kĩũtiwa kĩna syana kenda. Nũndũ ĩsu nĩ wa failure ya silikalĩ. Okay. Failure ya silikalĩ operate au. Kana mbũkũtavya nĩmwe, you don't know na thĩna yĩna ndavisiwa. Government yatĩĩle ũtongoi ũla twĩvo Kenya. Lazima ũchange ũndũ ũsiasya syĩndũ. Nĩ ũtongoi ũmwe wa kũ create more poor people so that you are able to rule them. Nĩ kana matawale. Okay. Kwoou mentality ĩla ĩtũnaũie wĩ vaa kyongo. Na ndĩsĩ twĩsovika vatũ kwa the generation ya leaders ila syũ care about the people na lifting the lives of the people. Nĩkwona yu, nũndũ ve thĩna ũla twĩ. Nũkwona? Na kĩndũ kyu kĩ ũtongoi w'onthe across the spectrum. Kuma ũlũ nginya ĩtheo. Ona ama county. Ti kwenda wone ũndũ Makueni wĩkĩkie. Ngavana Mutula aĩ mũikarotete ekũyũ mchau, maendeea makakũa. Nĩngũnengana mbesa sya kũa. Aumie mbesa milioni 13. Asa maembe mowe. Ekalanga ongala ingĩ milioni 12. Maembe mowe. Na makũa yembe na ĩmwe kuma Makueni. Nũkwona yu? Aĩ makũa. Aĩ makũa. Lakini kyo ũtethisye aĩmi. Aiye, vaingwa aĩmi manaawa. Nĩwe wĩtwa Kenya. Okay. Vaingwa aĩmi maendeleo ma Makueni manaawa. Nũkwona? Na wĩa aĩmi ma Makueni. Ona tisi kana ve maembe ona amwe mauwe. Kwoou maembe asu, mbesa nĩsyaie kĩw'ũ. No the same thing to what? Maembe, aĩmi nĩmatiwa maembe mayo. Ng'ombe tiwa na ivundu. Maete makomboa ngalĩ, maũngamie kĩthiinĩ kya maembe. Maembe maembe kwĩsa kwoswa, nũkwona, na mbesa syakata sya mũsyo wesa kuwa atĩ ve maloli mbingĩ kuma Tanzania. Maete maembe kuma Tanzania. Surely Makueni na maembe mauma Tanzania. Nũkwona, it is the same thing that we are talking about. Na yu ũndũ wa impunity ĩsu, wĩthĩa kuma kĩndũ kyu kyekĩka, vaingwa mũndũ natwawa kotini. Msama ya ĩla ĩũngamĩe kambuni board nose watwa. MP nose watwa. Minister wa agriculture nose watwa. Andũ ala mateie matũtũi maembe moo privately, mala twa cooperative. Mai nose wacha, mai nose watwa. Na asu metuka no governor na MCA wa kĩlĩo kya mbunge kya Zakika. Nũkwona yu. Aya, na on top of that, ũ governor mwene kũkũvika, no mũndũ ndaĩsa kũngama kwa kũmia statement. Okay. Na andũ asu onthe maile kũtha, onthe, for the best thing, andũ asu maile kũtha mekie, onthe maile kũtha me polisi, ichane, ĩno kiendete, kama ino na twatata ũsisya some of the things. Nũndũ ona tu ũtwĩka kana Kirinyaga County, pia aĩmi ma manyanya, ma face the same thing. Ve mũĩmi ũkwasya atũmĩie 300,000 a invest nthĩnĩ wa kũĩma manyanya na kũthi sokonĩ. Kĩla mũndũ ena manyanya, ona angĩ mekĩta kũoya kũu nĩnĩnĩ na yu mekũla maĩlĩte kwĩkwata. Ngalĩkonĩ ya Mwea, I think last month, andũ manasasya maikwenda ũndũ mũsele ũkũimpotiwa kuma nthĩ sya nza, mo ene mayĩĩma mũsele na maĩ nĩmaĩsya andũ ma kwĩkata, ma kũmathooesya. Nĩ kũra ũrĩa gwĩtwa mũthũku. Ũkwenda ũsu ita ya Makueni, nĩ an issue whereby i mbesa syatũmĩka kuma kĩnandũnĩ, ti sawa, na maĩ ma Makueni syakĩta kwa. Ũsu nĩ mũndũ ũkwenda ũtũmĩa aĩmi ma Mwea naĩ. Nĩmekuma mũsele, lakini mũsele yu manza, kuwa aya maĩ wa mateva, ũthĩa mũsele w'onthe wĩ supermarket, wetũ nĩ mũndũ kuma kyaũnĩ, kuma nza. Nĩ interest sya mũndũ ũsu wetie mũsele. All this kind of corruption must come to an end. Kwani nĩtwesa kwĩw'a vala ve manufactured problem? Na nũndũ nĩtũendete 2027. Na ndĩ problem, ĩla ĩvo nĩ manufactured problem. Kana andũ aa methaa mai manufacture, kana maiseũvya tu mathĩna tũ watwa nĩtwaũseũvya, ti twĩvo in the real sense, na no tũthele. Nũkwona tũendete 2027 maũndũ nĩmavwaa kwaĩla. Nũndũ ketha nathi sukulu nasya, syana isu syĩ sukulu ndinenga mbesa, nĩenda asyai mambe kũthĩna, nĩkenda tetelekele ũsakũaninĩ. Ndũmĩkĩe ta tool ya kwĩkũnĩa maleve. Nĩende nĩ fund sukulu ĩsu, nĩmanenge lĩu nĩkenda asyai mone, at least I have worked. Nĩtha no strategy ateti mekũtũmĩa nĩkenda 2027 mane. Yu ĩsu nĩ strategy ĩ. Let me tell you, for us, for example, na nĩtũkũthĩ na Kĩkamba, andũ matũthikĩsya aingĩ na Kĩkamba. Ona tũkanena na kĩndũ kya Kĩkũyũ, ekuma ĩsĩ siata na Kalenjini, ona andũ asu tũtete mena kũu North Eastern, na ĩsĩ kati ũnena. Tũnene Kĩkamba. Yu, aũtavya, Ũkambanĩ kuma generally. Mathĩna ala twĩ namo ũmũnthĩ, twĩ watu wa wara ngewa ya ateti, nĩ manufactured. Methaa maseũvĩte andũ ala me ũtongoinĩ. Nĩkĩ? Iyo nĩ makwitũ, ve kasũmba kekiwe kwitũ. Tũcreate tũketha twĩ maskini mbingĩ mũno. Kũya kwa Makueni. Aiye, Ũkamba kw'onthe. All right. Nĩkaa wĩthĩa tĩ kyaũ, tĩ independent. Vai mũtongoi wĩsa kwona ena proper agenda ya kũlift livelihoods ya andũ. Number two, vai nĩ kana atĩ, o yu nĩmombanĩtye mbesa. Mbesa syake sya kwonga andũ yĩana, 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 yĩana makũnĩe. Nũkwona yu? O yu ĩngĩ mũndũ ũkwetye, kuma ata Masakũ ĩngĩ mũndũ ũkwetye ngewa ya andũ. Ndũkese kwona mũndũ ũkwetye nũ. Membanĩtye mbesa ila sya CDF, ila mekũthi mananganie mbesa nĩsyo mombanĩtye. Na makata a lot of corrupt miradi yote sirikali nĩmakinyĩte. Nĩ kana mombanie mbesa isu. Na mbesa isu nĩsyo kwĩsa kwona mainenga andũ silingi 100, silingi 200, mamawe makũnĩe kula. Na yu andũ mambĩa kwasya mheshimiwa ĩva ena mbesa, andũ nginya mambĩie kwĩyũmbany'a psychologically, kwosa mbesanĩ katika andũ ala mekwĩtya ivĩla. Nũkwona, nĩ mbesa syĩva isu mekwĩtya, menengwa mbesa syoo. Na andũ asu maicoka kyaũnĩ, maicoka ĩngĩ o ivĩlanĩ. I am telling you that's the problem. We need civic education. Kyo kĩtumi wonaa ĩ, o yu andũ maekie, atongoi maekie kwĩka civic education. Vaingwa civic education yĩkawa kwa Anakenya onthe. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa wameka civic education nĩmekũĩva. Nĩmekũĩva. Na maimanya vala mekaa makosa, na vala matekaa makosa, maimanya vala maweku maĩ, na vala maweku mataĩ. Kwoou nĩ kana andũ asu mekale, andũ asu maike kĩvindunĩ. Ndũkamatavye mindoni. Mũndũ ũmwe anangũnĩie simũ mũthenya ũmwe nĩ mũkutano na kũu Kathonzweni. Ambĩa nĩweew'a ũndũ naneena Kathonzweni. Na ambĩa atĩ, angũlya, ambĩa, "Yu nĩenda kũkũ advice." Na mbũlya, "Wĩ ndonya advice ata?" Na nĩ mũtongoi very prominent. Ambĩa, "Ĩla ũneena na andũ aa mekĩaa mĩkalya ĩ, ndũmaanisya andũ ma reserve. Andũ aa mekĩaa mĩkalya ĩ, ndũmatavasya kana ve siatũ ingĩ nzeo." Mbee wa Mĩkalya. Na ũkethĩa mate na siatũ, nĩmatavisye kana kwĩ kũndũ kwĩkĩawa siatũ. Nũkwona? Na ũkethĩa andũ asu mate ngũa, nĩmatavisye kana kwĩ kĩndũ kĩtawa fashion. Kana kwĩ kũndũ mũndũ ũtonya kwĩkĩa ngũa akekalanga nesa. Nĩkw'a, wĩkalaa namo mekĩte ata? Mailyĩ ũu. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa namo mayĩsĩ kana kwĩ fashion. Mayĩsĩ kana kwĩ kũndũ kwĩ siatũ nzeo. Na andũ asu weethĩa maisha ala mailyĩte, mayĩsĩ kana ve maisha angĩ, eka matavye kana ve maisha angĩ, eka ala mekalĩte. Nũkwona yu? Ũsu nĩ mũtongoi, very senior mũtongoi wa Ũkamba ũkũmbĩu. Ũsu nĩ typical mentality. Kana mũndũ ũsu tũmwĩkye vau, ailyĩ tũmũtũmĩe we na family yake. Na yu andũ maĩle kũchange kuma those kind of politics sya kũtw'ĩkĩthya andũ maskini na kũtw'ĩkĩthya andũ dependent. Maende politics ini sya kũempower andũ na kũkĩlya andũ, kũmatwaa kĩndũ, kũeducate syana, kũmanthĩa syana opportunities, kũmanthĩa syana mawĩa. Nũkwona? Nĩ kana wĩthĩe syana nĩsyatethya asyai moo. Na asyai moo namo nĩmalika tũviasala tũla tũnini, wĩthĩe nĩmetetheesya. Twĩminũkĩlĩle Wambua, nenda ũkũlye. 2027 nĩyũkĩte na kusema ukweli andũ mekaa ũu. Kũnengana tu tũla tũvesa tũnini, nenda ũkũnenga o tũvesa tũnini, na ndikũwĩa mũtu, na ndikũwĩa suka, na ndikũwĩa kĩtambaa kya mũtwe, na ndikwona ũndũ wĩ maana thayũnĩ wakwa. Nĩ kenda, ĩla mũthenya ũsu ũkũna kula wĩvika, wĩthĩe ndwĩ mũndũ ũngĩ ũkwina. Na ndwĩ imagine mũndũ ũsu twatwĩo aia, woka mũnenga o kĩlo ta ino sya mũtu, na maybe wamũnenga o leso, na atwĩo na maleso. Kĩndũ kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe mũno kĩyĩthĩwa, na yu to a point of nĩkĩtwĩkie nĩ ta kĩndũ kya Kenya, not even at ward ĩmwe kana constituency fulani. Kĩndũ kya Kenya tu. Okay. Yu vaa nĩvo ngũlasya ĩ, na itũsũngĩo na mĩtũkĩ. Who do we blame? Ti blame electorates kana ti blame andũ aa matũnengae kũu tũtunĩ, kũtwa kũtunĩ, Akamba makĩtwa kũtunĩ. Pia mũndũ ena blame. Number one, ene nthĩ. Aa masakũanaa, nĩ mena makosa. Ala makũnaa kula. Mena makosa. Nĩkwĩthwa maĩle kwĩthwa maambie sakasaka mũndũ. Makamanya tĩkũnĩa mũndũ kula mũndũ ũilyĩ ata. Tĩkũnĩa mũndũ mũtongoi ũilyĩ ata. Number one, ve syĩndũ sya ase katika mũtongoi. Kana mũndũ ũsu nĩ presentable. Kana mũndũ ũsu nĩ mũndũ mũkwenda kwĩemulate. Nũkwenda syana syaku syĩkala take. Nũkwenda, nũkwenda in future andũ maku mekala take. Ũũ mũika na ũsu asya atĩ, mũndũ ũũ ũkwĩtĩka kĩvĩla ĩ, nũtũkwenda in future nakwa ndĩkala take. Ũũ mũndũ ailyĩ ata, evangĩte ata, economic wise ailyĩ ata, structure yake ya maũndũ make ma kĩ-economy, ma kĩ-mũndũ, ailyĩ ata. Ĩla ĩsu kana mũndũ ũsu ũkwenda kũemulate. Yu the problem tũsakũaa andũ ala athũku. Ya andũ kwakala kũu kwitũ wĩna maũseo ũkwĩka, nĩwona. Eka kũtavya ve mũndũ waisye, ngitĩ yĩna nzaa, ndisĩ nĩ ngitĩ yĩna nzaa, yĩsaa o kĩla kĩkata, kĩla kyooka. Ona ũkamĩnenga lĩu weso ngitĩ ĩsu nũndũ yĩna nzaa. Aiye, ngitĩ ĩsu yĩna nzaa ĩ, nĩ mentality ya mũndũ kwĩyĩkĩa vaa, nĩkwĩthwa ona mũndũ wasĩsa atokĩte, akuĩte ĩana yu yake. Tio no kũsa. Lakini nũmanya kana ĩana yĩu ndũnayĩnengwa nĩ mũndũ. Nũmanya kana wiki ũsu w'onthe ona wĩmanthaa mũtu, na mũndũ ũũ nĩwooka na mũtu kĩlo 2. Na ooka tũkũũa ĩla kula yaku nenge no kura no. Ene, yu ĩsu ĩ. Yu nzaa ĩsu, ngitĩ ĩsu ĩna nzaa nĩ mũndũ ũsu. Yu ĩsu nĩyo art of politics. Ĩkalya na andũ amwe masikini ũvatonyekana. Ĩla wĩthĩe me depend naku. Na mbesa ila syaku ũnengetwe ũmatethye kwondũ woo. Ũyĩkala nasyo ũkomanga nasyo, kuma wĩkula nasyo. Na yu tena ĩsu nĩ kĩma politics. Akenya actually, nũndũ yu twendete ũsakũaninĩ, yu nendo ndaĩ ya Kenya aya. No nĩsĩ twĩawa ona twaetewa manĩlĩ awa, o tũye, twaetewa mũtu ũsu tũye, lakini wendea up kũsisya, twĩ na ngania wĩyo atũnengie mbesa mbingĩ, na ũsu nĩwe tũnenga kĩvĩla. Akenya bado mwe. Yu nĩwĩsĩ nĩ kyaũ? Andũ mala kwĩkũlya. Nakwĩa andũ masakasake mũtongoi ũla mekwenda kũnenga kĩvĩla. Na maisisya mũndũ mũtongoi ũsu ailyĩ ata. Na mbĩthĩa mũndũ ũsu, ona manani, mũndũ ũsu ũkamwĩka nesa, ethaa e na ngoo ya ũtethyo kuma tene. Nĩw'o, na ethaa e mwĩka nesa kuma tene. Wesa kwona mũndũ ũteũmwĩka nesa, mũndũ ũteũmũtethya. O mananete kĩvĩlanĩ, ũteũmũtethya, ũteũmwĩka nesa, ũteũmwĩthukĩĩsya maũndũ meku, enda mwĩnza kwona atw'ĩka kĩvĩlanĩ. Ngamũtethya. Manya ũsu mũtongoi mũthũku. Let me tell you. Mũtongoi, ũtongoi wambĩaa kwonekana kuma tene. Na mũndũ ũkamũtethya, amwambĩaa kuma tene. Vai mũndũ wĩtasya MP ũte capacity. I'm telling you the truth. Ndũkakĩwe mũndũ. Mũndũ ũkwasya nenda kwĩtya MP ndi capacity. Ũsu kanake. Nũkwona yu. Mũndũ kũũ ũkwasya nenda kwĩtya MCA na mbesa sya ũkova. Ũsu kanake. Ũsu nĩ ũvũngũ. Kĩla mũndũ athĩtye kĩvĩla. Sana sana ama kuma MP kwambata. Onthe kĩla mũndũ e capacity. Mũndũ ũsu no amanthe wĩa. Mũndũ ũsu no a create business. Mũndũ ũsu no akũĩvia akaũchanũa. Kĩndũ kĩtonya kũũtethya in the long term. Asu no mekwendeka. Lakini ndũkwenda mũtongoi wĩsĩ, asu nĩmo waĩle kũvinyĩĩa, waĩle kwĩkalaa vau, waĩle kwĩkata. Baby, na ĩmwe naneenie kaĩndũ, na nakwatwa nayo. Nakwatwa atĩ, atongoi aa nĩmanangĩte youth vyũ. Ũkethĩa youth atw'ĩke dependent. Na ma create sya andũ masyĩtaa spanner. Nĩneerĩtye atũka nĩ association, ĩtaa spanners. Andũ asu wĩa woo nĩ kwĩkalaa vaa mĩtandaonĩ, Mũimanthĩre atongoi, makĩte WhatsApp group, kama nĩ aĩkya andũ make. Mũimanthĩre atongoi, makĩte sorry, whatever. Na andũ asu matũmĩaa 200 ĩthĩana, kana 1000 kwa kyumwa, kana 500 kwa kyumwa. Wĩa woo nĩ mosu, Karo nĩ wa kũuma ĩ, ndũmĩe mbando nĩ mũume, wĩmuma. Those fellows, you can give it a profession. Na youth community ũithi mathikonĩ kwethĩa andũ ala mekwa mathikonĩ, ona ti akwĩe, nĩ group ya youth yũkĩte mathikonĩ, yateo nĩ ũla ũkie vau, yĩtye mbesa. Nĩkw'o yu, andũ asu twa create umaskini na dependent. Youth isu yaĩle kwĩthwa yosete, ĩkakwa, ĩka create myanya, ĩtonya kwĩtethya. Until yu twa vava Masaku, Masaku, for example. Nĩkw'a yu ta governor Wavinya osete youth, aka create mũndũ ũla ũkwĩtwa Machakos Youth Service. Nĩkw'a yu, andũ asu makatrainiwa, makanengwa skills. Nĩkw'a yu, na andũ asu manenga opportunity ya kũna biashara. Now that is empowerment. Nĩkw'a yu. Yu keka akĩtaa kosa mbesa isu akamanenga ĩ 50, 50, 50, 50, 50, kana 200, 200. Andũ asu nĩ matethya. Lakini asu wambĩĩe mwonye direction ya maisha. Na yu akangũlya alingi further. Akamanthĩa mawĩa sustainable. Piũ. Ala ũkethĩa mũndũ ũsu akakũlya wĩa ĩngĩ. Ũkethĩa mũndũ akwa skills yu, mũndũ ũsu watwaa level ĩngĩ. Akathi akathi schools. Nĩngũlya nesa nyie nĩ deal ya andũ makũ. Na nyie, ona wĩsa vaa mũtongoi kwenyu. Ndarika ĩmwe. Lakini kĩla almost every Thursday, nĩmona mwĩtangaza syana syendete mũingo. Nini manthĩa mawĩa. Andũ opportunity mothi ũsoma, mũkwenda ũsoma mũingo. Ala mekwenda thi mawĩanĩ mũingo. Ala mekwenda thi ũsoma na maithũkũma mũingo. All those things. Nĩkĩ? Nĩkwenda kũkũ ingo opportunity mbeani. Isu nĩ kũempower asyai asu na syana syoo na vingĩ nĩmanenga. Thank you. But no nũtavye kaũla ngwatĩte kuma kwatĩka andũ ma siasa kuhusu kĩndũ kyu. Asante. Ũkatavya ĩvindanĩ yũkĩte. Twĩtĩkĩle nũndũ ĩvinda yitũ nĩyathela, tĩ saa 3 na ndatĩka 5. Nũndũ wa ũvoo ũsu w'onthe taneena, nĩtũũtũngĩa mũvea. Ona nũndũ wa kũka na kũtavya ona Akamba ũndũ maĩlĩte kwĩtha mayĩka towards 2027 elections. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya mwendwa, eka kũtũngĩa mũvea nũndũ nĩwasakũa kameme ka mavisa ka Mũtongoi TV. Wĩthukĩĩsye o kĩla twĩthĩĩtwe tũikũnengelelya. Tambĩlĩilye vilingi, twoka tasisya mathangũ, na nĩtaminũkĩlĩlya kĩlungu kya Amũka na kwĩthĩwa na ũneenany'a ũla twĩkwatiwa nĩwavika kwaku ũndũ vaĩlĩte. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na twĩĩthĩana ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkombanĩisye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.